Le petit peintre était tout triste. Depuis des années il peignait, comme il respirait, des toiles, avec tout son amour, mais elles étaient toujours rouges. Rouges étaient les nuages, rouge le ciel bleu, rouge l'herbe verte, rouge les troncs marrons des arbres, rouge le regard bleu de sa petite sœur. Et il n'avait jamais sur sa palette que cette couleur. Ses amis se moquaient. Mais pourquoi ne fais-tu jamais que des grosses taches rouges? C'est très fatigant pour les yeux. On exagérait. Il y avait bien des nuances qui épousaient très précisément la forme des arbres, la silhouette des jeunes filles, la forme pure des nuages, le regard des amis, la chaleur d'une poignée de main ou d'un baiser. Le petit peintre maîtrisait parfaitement ses pinceaux, mais ceux-ci n'étaient jamais trempés que dans ces nuances, comme le vermillon, le rouge angélico, la laque garance. C'est que le petit peintre ne voyait jamais que du rouge, comme d'autres n'y voient que du bleu, et il sentait tout au fond de lui qu'il devait y avoir d'autres lumières. Tous le lui disaient assez. Et il en devenait lui-même rouge de honte. On finissait par le confondre avec ses peintures, et on se moquait encore. Il fallait bien alors faire quelque chose. Le petit peintre partit. Il partit en quête des couleurs comme d'autres partent en quête de l'or. Lui ne serait jamais parti à la recherche de l'or. Que lui importait l'or, en effet, qu'il ne pouvait pas même reconnaître. Les couleurs, pensait-il, devaient se cacher bien loin, au-delà de l'étendue rouge de la mer. Il allait à la recherche de l'éblouissement, qui ferait de lui celui qui saurait le mieux surprendre les lumières inconnues, celles de l'air, celles de l'amour, celles de l'amitié, celui qui saurait donner à voir ce qu'on ignore. Oui, les couleurs se cachaient derrière l'horizon, de l'autre côté du voyage, là où se dissimulaient les mystères. Le petit peintre se contenta d'une légère embarcation. Il tendit les voiles et se laissa porter par le hasard, ce vent complice qui mène à notre cœur. Il ne savait où il allait, ni ce qu'il découvrirait vraiment dans le sillage de la brise, dans cette dérive rêveuse des vagues, mais il savait que ce que l'on rencontre de plus important est toujours inattendu. Il navigua longtemps dans sa solitude ronde. Il n'y avait que ce voilier léger, le murmure de l'eau et quelques poissons, rouges bien sûr, qui venaient se jeter dans sa coque pour le nourrir. Il n'avait apporté que son matériel de peinture, et il ne peignait plus que l'écarlate infinie du ciel et de l'eau. Jamais il ne vit de terre ferme à l'horizon, comme si notre monde n'était soudain devenu qu'une mer immense. Les hommes ont tant de secrets à cacher dans ces profondeurs. Puis, un matin, un oiseau vint se poser près de lui. Il n'était pas plus grand qu'un poing fermé d'enfant, ces petits poings qui ne font jamais mal et peuvent s'abriter tout entiers dans la main de l'homme pour un voyage tendre. L'oiseau était extraordinaire pour deux raisons. D'abord, on savait aussitôt tout ce qu'il pensait sans même qu'il ouvre son petit bec. Ensuite, cet oiseau n'aurait jamais pu être peint, même par les plus grands artistes. Le petit peintre était ébloui, mais en même temps il était comme devant cette fleur qu'on appelle le désespoir du peintre. Pourquoi l'oiseau ne pouvait être peint alors qu'il posait calmement sur le bateau, alors qu'il était beaucoup plus gros que cette euchère qui décourage les pinceaux, de la taille d'une belle rose rouge, comme celle que capturait le petit peintre dans ses toiles, même quand elles étaient roses ou blanches. Pourquoi donc défiait-il la peinture?
tout simplement parce qu'il ne cessait de changer de couleur et de nuance. Celle-ci dansait sur lui, comme s'il était le cœur de la lumière, et l'oiseau miraculeux portait bien d'autres cadeaux colorés que les hommes n'avaient jamais vus, dont ils ne pouvaient pas même rêver. Le petit peintre regardait, émerveillé. Oh, bien sûr, il n'y voyait encore que du rouge, mais jamais il ne l'avait vu ainsi danser devant ses yeux. Ses pinceaux, déconcertés, étaient incapables de suivre ce beau ballet, de capturer une seule image de ce rêve. Sa palette tremblait d'impuissance. Mais nous l'avons vu, l'oiseau pouvait parler dans le silence. Le silence est parfois la parole où tout se dit. Le petit peintre confiait à l'oiseau sa surprise, et lui s'étonnait que son nouvel ami ne peigne que ces grandes étendues rouges quand il était cerné de bleu. Mais il comprit son malheur et fut ému par ce beau conteur qui avait perdu sa voix. Il fallait donc redonner au petit peintre ses trésors perdus un soir, quand il avait été privé du baiser de sa maman. Il s'était en effet réveillé le lendemain, le visage ensanglanté par une nuit de pleurs, et le monde était devenu tout rouge de ses larmes. Il fallait lui redonner ses couleurs qui avaient coulé de cette plaie, et le petit oiseau décida de lui offrir aussi celles qui étaient jusqu'alors inconnues. Comment pourrais-je donc voir le monde? C'est simple. Il me suffit de te déposer un baiser dans le cou et sur le front. Après, tu me serreras fort dans ta main, tout en fermant les yeux. Tu devras dormir d'un sommeil d'enfant pendant 6 jours et 6 nuits, pour refermer ta blessure et conserver, comme en mon corps, toutes les couleurs de la vie. Le petit peintre ne se fit pas prier. Il avait tellement hâte d'abriter l'arc-en-ciel dans ses yeux, dans ses toiles. Il admira encore ce rêve qui bouleversait sa vie, sa vue. Il contempla ses yeux au reflet maternel. On pouvait y voir 2 larmes. Alors l'oiseau posa tendrement son bec dans son cou, puis sur son front, y laissant 2 petites taches colorées. Ensuite, il vint se blottir dans la main de son ami, et cette main douce, qui n'avait jamais tenu qu'un pinceau depuis tant d'années, se referma sur ce petit corps de duvet multicolore. Le petit peintre ferma les yeux et se laissa porter par la dérive d'un rêve profond comme un poème d'amour. 6 fois le soleil se coucha devant l'embarcation. 6 fois il se leva pour réchauffer un petit peintre endormi. Puis, un soir, celui-ci se réveilla, avec dans son cou et sur son front la chaleur d'un baiser de maman. Il serrait dans sa main la plume la plus merveilleuse qu'on ait jamais vue. Il ouvrit les yeux et aperçut sa petite maison beige recouverte de tuiles roses qui l'attendait, et cette plage de sable d'or d'où il avait lancé sa frêle embarcation. Les herbes balançaient sous le vent leurs fines tiges vertes. Le ciel était d'un bleu serein, parsemé de cumulus blancs. Le petit peintre remarqua même que le soleil montrait dans ses draps ce soir-là des nuances de rouge qu'il n'avait jamais remarquées. Les lumières du petit village s'allumèrent et les enseignes chamarrées des magasins. Son pays était là, pareil, et pourtant tout autre. Oui, il y avait plein de couleurs. Et si le petit peintre ne savait pas encore les nommer, il les distinguait mieux que tout autre. Et quand il se retournait, il était ébloui par tout ce bleu et émerveillé par la mer. Le monde était multicolore, plus beau que dans ses rêves les plus fous. Pour une fois, le petit peintre ne peignait pas. Il se contentait de remplir ses yeux.
Il était en effet affamé, il dévorait le monde, de tout son regard d'enfant étonné. Non, il ne pouvait pas peindre, c'est qu'il était bien désarmé, avec sa palette de rouge. Il accosta, et quand il eut bien cueilli la lumière maintenant vacillante du crépuscule, il se précipita chez le marchand de peinture. Tant de travail l'attendait, tant de merveilles espéraient le bonheur de ses pinceaux. C'était le soir, et pourtant l'aube d'une vie nouvelle, tout ensoleillée.